Hello guys, welcome to my video. ဒီနေ့ video လေးမှာဆိုရင် idiom လား basis လားကိုကြိုက်တဲ့အသုံးနှုန်းလေးကိုသုံးလို့ရအောင်ကြည့်လိုက်ရအောင် Let's get started. Hit the set. ဆိုရင် go to bed နဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတူပါပဲ Hit the set. Anyway, I'm gonna go hit the sack. နောက်တစ်ခု the secret out. The secret out က the guests are at the bed. The guests are at the bed. How do you know my name? Okay, cat's out of the bag. နောက်တစ်ခု very happy အရင်ပြောရလို့ပြောချင်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင် over the moon. Over the moon. Over the moon. နောက်ထပ် wait a moment. Hold your horse. Hold your horse. Good night, Marga. Whoa, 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 whoa. Hold the horses. Who are you texting? Thank you. Bye bye.